keima phongdoh nung pang kati. Ka Pakai u, eingailu pen uva ka Pathen Hepa. Ka kipah behseh uve Hepa, nangman tuni nikho loupi tah neipeh uva. Jan hia hilai muna, hitobang Gambih Conference nikho kikhelna, nangma toh kinai be chetna kanei theina diuvin Pakai, nasohte ho jouse jong hin mangcha dia, tuin kahung kikhom ho jouse jong nangman athah beh a Pakai, lungthim kihou. Kipa umin, taona, lungmon umtah taona inei diu. Hijeh chun, ama chunga kipa thu kahin sei ahi. Masapen in tuin ka Pakai jal a, jana chan thu chunga speaker a eipanpi u Reverend Doctor Khongsei ho GS, tengle Reverend Tinlal ahin, tengle Pastor Sosun, tengle tunia hung kikhom mipi ho jouse nabonchauvin kangailut nau le kajah nau salam kahin peuve. Jingkah pha. Pakai phai. Phat jousen. Naimut nau nom nam? Anom poi ti jousen khat tung ute. Ei, khat le ni kamu e. Anom lou um ding ahi na. Hijongle, tujan chu apatna ahin, hetsau jongle, kiphonna khat ina nei diu pa chu ina nei tapouvin hijongle tun kah hin, kiphonna khat chu ga nei utin hetsau jongle, Pathen loupina dingin, amasapen in Pakai jal a jana chang, ngailut umtah le kineppi umtah, eiho convention pumpi a dinga, tutua, alubu a inei u, General Secretary, Reverend Doctor Khongsei, General Secretary, Kuki Baptist Convention, tu chunga speaker a, ina ngaichat nauva jong, ama jong, kin le dong tampi um hen lang boi lheh jongle, ama jong eihung lhahpi jeh uvin, ama jong kipa thu seiyuvin, khatvei hung dingdoh hen lang, tengle akhut jet lam cheh ana tung leu hen, ilim nau vetsahna, kipa um inte. Chuseh cheh chun alhing pon khat jong beng kit nate. Abanin, tu chunga eiho GS, ahin lhonpi, ahin neipi, kipa um inte. Ana lim tin khat jong beng nate. Tengle abanin, tu chunga speaker a eipanpi u Reverend Lieutenant Chongloi, ahin neipi nu Mina, ama jong kipa thanom tah a eihung peh jeh uvin, khatvei hung dingdoh hen lang ana lim kit nate. Khat jong beng kit nate. Sunga gol le dai nei suboi nalou diu le. Tengle Gambih sung uva thina manna, gal le tol boina imacha um nalou dinga itao soh kei diu kagingcha in, itaonau Pathen in eisanpeh uvin. Jan hin jong boina imacha umpon, tujan nomtah in ichol uvin, tunin jong koi go julam a Pathen in niso melhoi tah eipeh uvin ahile. Hichu niso melhoi tah eipeh uva Pathen ahi jeh in, avelin Pa Pathen thangvahna eipeh kit uvin ahi. Jan hin jong chulai Houbung a khosung langa VA Boilin a konin jong, phon ding tamtah ahin phongin, tengle lang Gambih Executive langa konin jong ahin. Tuchung Gambih Conference hi, amun hi hamkhat, bazar a pat a hi agam gamla jep in. Kimanchah le, min amu jeh chun, langa hon amu jeh chun aphan an. Aban a pat a kona, kikhop pet ni jongle. Phone choi, ahilou phone ve, hilanga min thusei a, ama chu la hon kai, ahilou le, pem khat na, tou hi la, ahilanga hi la, ahivanga, akihoupi chu, mun chom peh, lo gamla tah toh, kihou hou jing, ti ho hi, um ahin. WhatsApp ma, laiya kitou, ahivanga chu kihoupi chu, hoilang ham, Delhi lang ham, Bombay lang ham, abang khat chu foreign jong maithei, bang khat chu Gambih sung hi maithei, hitobang khat chu um in na. Hijongle tu chunga vang hi nop dan dan hi net jong, khatvei vei le chun, kihou theina maimai chu hung jeh vang tamjo hi hoilou hin. Tengle, hoi jongle, eiho Gambih vang chu, chutia mi toh, ahilou le hon kai pehna mi toh kihou ding, i um diu jong chu kagingcha be poi. I um kah uva jongle, tu chunga hi, umlou ding ahi ti pa chu kasei doh hin tin. Tuchung hin eiho jan lha eiho GS pun asei bangin, Tu chunga hi, speaker la hi, eiho convention a dinga jong, aman thusei kathem poi ati vanga hi. Thusei them pen, ahilouleh ipi ham eiho GS pu hi, lekha them, ahilouleh ipi ham, Reverend Doctor khat ahin. Aman thu asei ahile, ngainom nom um teng le, tah eiseidoh peh uvin. Workers ho jong kaphatchompi mama uvin, kei teng le kipa um kasa uvin, anom in, teng le, hiti hin Pathen ama jong hi amangsah in, KBC hi nasatah in angailu in, ahitah hi touman louhel a, a-inneipi toh, insung mite toh, convention hi apoh u ahin. Eiho hi, ipi ham, akoi hijongle, GS tahtah, agambih pastor tahtah, Central Church pastor tahtah, koi tahtah, eiho hi min thi chan ahilouleh, mihem chu koima chu alhingset umlou ahi na. Hijongle alhinlel na dingin, alhahsam na dingin seiya, mihon asei ji bang uva chu kitosot hilouva, ikitosot jiuva le, chomlou kah ikisutlhah jiu ahin. Hitobang khat chu ahiuvin, hijongle, tu chunga, hitobanga ama jong, mi chom jong hilou, eiho gambih mama, teng le GS khat jong hija, eiho gambih mama jong, ahijeh chun tunin, tu chungin jong, ama jong thusei dingin nakouvin, tahtah chu ana kisei a chu, ama jong tulha, tulai tah pai a boi hi. Hijongle anbol to, anbol to lele a, tobanga chu phat man tamtah anpe hi gel a le, eiho jouse a dinga jong kipa um tah khat chu ahin. Hijeh chun ama jal in, avel in Pa Pathen thangvah in eipeh kit uvin ahi. Hijeh chun gin atouna hen lang, aneh tui don hen lang jongle, mun dang dang sanga hung chu nomlou maithei, hung kikhi maithei ahin. Hijongle, ama jong, eiho gambih hijeh chun ama jong kiphalam louva, hung kiphalam lou hila, nomtah a, nini sung hi man hung kichen tin, adeh deh a jing teng le vang hin, lai, Paula hon abolnau chungchanga chu, gambih executive ho hin, speaker teni lamkaina hi, tunia kibol man le pha, hung kibol maithei. Tuni kibol man lou jongle, jing teng le vang hin, camp inspection kan bol diu ahi na. Koi camp hoi pen ham, koi camp theng pen ham ti chu, Paula hon mark apeh nau chungchang kihon jong ijat jat ham khat hi kan pu kit diu, kan pe kit diu, chuche chu atheng pen, ahoi pen, akitup pen chu, keiho a kona chu, Paula hon apeh nau chungchang plus hung kit ding ahin, tu chunga camp hoi pen pen jong prize hoi tah tah kisem ahi ti pa chu nasimil pou hitin. Phat kan la sot jep tan, chomcha Pathen thu ana simdoh utin, Pathen thu ana kihoulim u hite. Tu jingkah a, devotion a dinga kan deisah Bible chang chu ahile, Johan sut Kipana Thupha bung 1 chang 16 hi hin sim kate. Ajeh chu ama alehsetna kon chun eiho lungset chunga lungset ichang tauve. Khatvei in simdoh kit kate. Johan bung 1 chang 16. Ajeh chu ama alehsetna kon chun eiho lungset chunga lungset ichang tauve. Pathen thu ahin isimdoh ho, athuneipan eiho jouse dingin phatthei boh peh tauhen. Taona chomcha nei kit kate, kakipah uve Pakai. Tungkah phat man tamtah neipeh jeh uvin nangma kan thangvah e. Phat chomcha nathua houlim ding kahin, nangin nathu kan simdoh in, Pakai neimangchan, neipanpi, neikithopi, neidinpin katia, nakhut nang kilhandoh a, Jesu mina nang katao uve ahi. Amen. Tungkah topic a chomcha jongle kaseidoh nom chu, naphattheina le nahinkho achesa ho a, sorry, nahinkho achesa ho abanchan simin, nachunga nasempa Pathen alunglhai nadem ti pa hi, chomcha kan seidoh nom in ahi. Bible chang in sim tauvin. Pathen hi eiho dinga aphatna ho hi sim thei ding hihen lang, sim leu hen isim jou lou diu ahi. Tile Pathen eiho dinga aphatna hi tamatam, kidang tahtah, tamtah um ahi. Ahivangin, eiho leiset a mihemte, ahilou tahsan cha kisit ji nalai. Tile Pathen phatna ho hi atamatam, sei ding tile kiseidoh theilou. Ahilouleh, kiseidoh nomlou, kiseidoh joulou. Hitobang khat na chu mihemte hi kium ahi. Hijeh chun Pathen eiho dinga aphatna ho hi hoitah a ivetna, Hoitah sim thei ding hen lang, isim a le, sim jou hilou. Na. Mi Pathen mi adang, Pathen mi tahtah ho vang chun, jingkah nilhah a, sun a, aum chan a hi, Pathen phatna hi aphon jeng. Pakai, kei a ding na phat tave, na hoi tave, nei ngailu tave, nei lungset tave. Hiche neipe ding ka kipah e, thangvahna hi jeng. Ahivang mi abang khat chun thangvah nom lou, ahilou le kipa thu sei nom lou. Na, hitobang a hin tua mang hi. Eiho, adeh a Christian ho tamtah kium jin, kei jong akihi ji. Tel idammo teng le jong itao jiuvin, tel ingaichat ithum teng le, hiti chun jat chom chom, Pathen koma itao jing, ithum jing u. Pathen in chate, ahilou le mite taona angai lhi jin, eisanpeh ji teng, eipeh ji teng u le, kipa thu hi kisei ji talou. Gam le go tamtah nei vang ahi. Nikhat teng le, Pathen kom ilhun teng le, ipohdoh diu khatcha umlou, ipohlut thei um khatcha umlou. Ahin ipohlut thei pen u, ipohlut ding pen u chu ipi ham tile tuna, Pathen in gou eipeh u chate ho ahin, tile eiho ahiuvin, Pathen ingailut nau, Pathen thu a ikimanchah nau, Pathen dia ipoiman nau, Pathen lenggam na itoh nau hi, phatah a itoh uva, kitah tah a itoh uva, tile Pathen dia itoh uva hile, hicheho jouse hi Pathen kom ipohlut diu ahi. Nei le gou vang, thil le lo vang khatcha ipohlut diu umlou ahi. Achaina kasei nom chu ipi ham tile, Proverb bung 15 chang 16 hi vet nai le, nei le gou tampi nei a, hesoh genthei thoh sangin, themcha bou nei a, Pakai lunglhaina um ding aphajo, ati. Nei le gou sum le pai tampi nei a, nikhat teng le, vana, genthei hahsatna, ahilou le damuna, aiti a kichai lou, na, hiche lai i um sanga ti chu. Genthei ati pa. Hilai mun ilhun sang, ahilou hilai mun a, genthei tah a, anai, anai, asai, asai tia, ikah jing sangin. Leiset a hin genthei tah in kium hen lang, na. Ahilou hahsa tah in kium hen lang, nikhat teng le Pathen koma nomtah in kium le aphajoi ti. Hichu, idei soh kei diu kaginchat ahi. Hijeh chun tun kah hin, nei le gou tampi nei sanga, sum le pai tampi nei sanga, ahilou le, ipi ham, gam le go tampi nei sanga, tun kah hi, Pathen in eipeh u. Ahilou Christian khat ihinau, Pathen cha ihinau, pa hi ivang u pha in. Hijeh chun tun kah hin, Pathen koma, kipa thu isei diu pa. Pathen eiho dinga aphatna, na. Abula kan sei. Pathen eiho dinga aphatna, lhepsetna Pathen in phatthei eiboh nau, teng le Pathen in eipeh ho jouse hi, Pathen koma tun kah hin kipa thu sei in tin complain hita lou ding. Teng le ina taonau Pathen eisanpeh uva tuna, jan hi lhun kim. Tujan nomtah a ichol uva damsel a khovah hoitah a imusah u hi, Pathen koma kipa thu sei diu ahi. Teng le tuni, nilhum kei, ahilou le, jing nilhum kei, inei nalai uvin. Hijeh a chu tun kah devotion hi kilhon ahi. Boina imacha umna lou dinga, itao diu ahi. Teng le, Pathen ichung uva alunglhai theina dinga, tun kah Pathen a ikipehdoh diu ahi. Achesa phat le nikho Pathen deilou, iboldoh, iseidoh, tohdoh tamtah um kha a, tu chunga conference a ihung piu uva jongle, Pathen lunghanna ichung uva um a jongle, Pathen alunglhaina ding, Pathen ichung uva lunglhai lou, lunghan louna ding, Pathen alunglhaina dinga, tun kah Pathen koma ikipehdoh diu. Speaker ho dinga itao diu. Teng le, hilai conference a kimangcha jouse, dammo vese jong thei hin, Pathen alunglhai lou uva le tuna hi, lailung banga hin, thina man um tan nang le, conference u, boi jing ding, khosunga, eiho sunga. Hijeh a chu damsel a kichai theina dinga itao diu ahi. Teng le mi hi akile le le jong um ahin, lamkah tuikah kisuhkhana accident na boina jat chom chom umna lou dinga itao diu ahi. Teng le, lai a um cheng cheng jong hi, tu chung hi jan a speaker pun sei banga, amin a conference gol nop, ahilou le, subulhitna ding mai mai, thanopna mai mai hung louvin. Tu chung conference iman uva kona hi, tahsa le lhagao va change, kikhelna khat, aum theina dinga hi, itao diu, ikipehdoh diu ahi. Ti chu tun kah a devotion, phat chomcha Pathen thu a ikihoulim nau hin tin, Im hinan seikhel seival um a le Pathen in eingaidam uvin tin, isei khah ho jouse Pathen in eiho dingin phatthei boh piu hen lang, tun le lamkai ho langa hung dingdoh uvin tin, la khat sa u hitin. La isah chai chai teng le Pathen koma ibonchauva itao diu ahi. Pathen koma kipedoh utin, teng le taona nei utin, Pathen phatna ho kipa thu sei utin, mabana taona ngaichat kansei ho jouse a dingin taona mang utin, bonchauvin tao utin, achaina keiman hin nei tang kate. Hesoh jing jongleng. Pakai nei thei hih in. Nangma banga um kanom e. Nang bou eingailu pen. Jolang vai kaikhom pung 10 makhai lang teng jongle, hilai mun kitup tah kahung lhun kit theina diuvin jong nanga katao kit in ahi. Na phattheibohna kachanna ho kipa thu seiyin, eihuhhingpu ka Pakai Jesu minin nakoma kahung taokhom un ahi. Amen. Central Church, Sikkim Village, KBC Commit number 15. Bol hoi ve, tu chunga hi, pontho pen, Sikkim te hi ve. Hoi, hoi, thei ve, Sikkim ho. Na welcome bol u hin, jam khat a phongdoh ta bou ve. A seinom ta he. A thao mo se de. Hiti bou hi. Pa. Chicken na. Chicken ho kya ka nu mi. Chicken. Kya bu jong, chicken, chicken nu mi. Ini hin dang cha cha bol u te na. Video camera in ka ven la. Hung nai vo, hung nai ta vo, kipa thu kasei. Sikkim te hi. Adeh deh amaho hi. Amuna thil jong khatcha an nai dan lou. Safety man an kipoh uva, bon an kipoh uva. Tuching hung kon uva, camp hin nomtah a akibol u ahi. Hilai mun hi koiman adei lou hin, khul ahin. Hijeh chun pastor pa lamkai. Tuni executive ho toh, chukit le hoi hoi jouse makaina, camp visit kabol nau ahin, chi Ngahmun Baptist Church, Vai Ngahmun Baptist Church mun hi. Mi lhomchai uva man kitup chan in atheng sen in plastic hal kiti kimu lou. Abana mun chu neo cha kha pon ahile. Pachatna sangtah kipen. Hichun amaho jal in Pa Pathen thangvah in. Damna le phattheiboh jing. KBC Gambih number 15 Conference 2022. Chia conference a hung camp ho ban ban a hung kivisit na hin. Hiche hi Liangnoi Baptist Church ahin, hiche hi tuchung speaker ho, chule Gambih executive in hung kivetna. Amun jong hi aneo vang atheng sen in, atheng koi ho jong, order kaina koi uvin. Pachat um tah ahin, nilhah le ichan a mu di vang chu kipoi. KBC Gambih number 15, Gambih Conference. Iman u ti kilhonin, Liangnoi tupi ho jong hi, in lhomcha, khoneocha hiu jongle, tuchung in pontho tah in pan ala uvin, camp jong nomtah in kibol uvin, theng jong theng sen in, tengle jan hin jong, Bible competition a, hoitah in pan ala uvin. Chu jouse hi, tungkah lamkai hon camp visit kahung bol nau chunga, kipa thu kahin sei hin, Pathen in Liangnoi tupi houbung phattheina boh jing tauhen. Tukum kum 2025 2022, H. Mongjang Baptist Church te jong Gamgi Conference a dingin gamla tah jongle thanom tah in hung uvin, apon tho uvin, chule hall jong athengin, hitobang a pon alah nau hi, chu Gamgi Executive in hita chu vilna kinei hin, achung uva kipa thu isei uvin ahi. Anom in asan pampum jengin, asa pepe jengin, alum pepe jengin hi. Kani vil chai ji hon ta chu. Ahile, chibai bol vo, chibai bol vo. Hon vo, hon vo, nute ho. Ngo ka jo. Ai, mama kisei ta. Ngo, ngo. Pa me, na kiam. Hon vo, hon vo, hon vo. Oh. La, la, la. La, kolo, kolo, kolo. Ko pui la ding. Pang ka te. Kum 2022, Gamgi number 15 in conference asom vei channa iman nauva, Gamgi executive ho le speaker hon camp vilna Kanan Veng houbung camp ahung kivilin, kipapi umtah in houbung miten hoitah in a visit ho in ilem uvin, tengle camp jong thengsel in ana koi uvin, hoitah le phatah a abolnau chunga kipa thu ahung kiseiyin, Kanan Veng houbung Pathen in phatthei boh tahen. Kipa. Kanan Veng ten jong camp nomtah in kibol uvin, athengsen in, tengle mi jong tamtah in neina lamto uvin. Hichun tuna keiho speaker ho le Gamgi executive le keiho jousen visit kahin bolnau chunga hin, hoitah a thengsel a mi jousen nabol jeh uvin, nachunga kipa thu kahin sei uvin, Pathen in phatthei. Jao e tiang chai. An ngai ron ko. Photo mo mo bai ka na kibol ba mobile a. Lunghang mei tiang an. Ha? Ko ha ta tu sei ding. Kipa thu kahin sei le. Ko ha tu sei ding. Sei diu ta. Hey. Lang nga bo. Lang, lang, lang. Kipa thu sei tau ta. Kipa men, asom vei channa, Kuki Baptist Convention Gamgi number 15. Tuchung Gamgi Conference ibolnauva hin, Gamgi sunga kineppi umtah MBC Moreh Baptist Church ho jong hi, amaho jong hi nikhat hi an boat ho, gari an podoh uva, chulai hall ho hin kisem uva, tin le gate ho an boat na ding, tin le kum na ding, akona hin sena, akibol uva, tin le gate hin sena, tin pa jong, tin sena na koi uva, tin le mi tamtah in kipa thanom tah a eina welcome jeh uvin achunga kipa thu isei uve. Ahivangin kajah toh bang le MBC mi atam behseh poi ti chu ahi. Ahile tunia vang hi mi tamtah hi ding vang chu ikinepnau hin. Ipi jongle thanom tah a pan nala uva, hall ho jong, camp ho jong ahilou le ipi ham, asuhtheng sah u hi kipa thu kahin sei uvin. Hiti jeh chun Pathen in Moreh Baptist Church houbung mite jouse nabonchauvin phatthei naboh jing tauhen. Kakino uvin, sa nei donsah nom jongle chun kadon. Ne, jat nga he. Jat nga kahon uveng ne. MBC hop nau. Nali mo. Tua hi la. Ma nga ve na ve lou le la. Ma nga ve na be lo la min. Ya na na pai mang yo si. Ya ni, amin moment va kibalu su. Ei su, ai te na nung ri ku pi wo. Ai chala. Discipline a, te le mi lo si wa. Flag hi kat khat pi ka chil, flag kat tho cha kisem u le bo hen Paul dan. Ngaito tau te na. Kipa umin, tuchung 10 vei channa Kuki Baptist Convention Gambih number 15, Gambih Conference ahin. Kineppi umtah Sahei Baptist Church hon jong thanom tah in pan alauvin. Tungkah hin a camp u jong hi thengsel in avel dung ho teng le kitchen jong nomtah in asauvin, Christmas kitchen abang jengin. Hijongle tuchunga thanom tah a Sahei hon jong pan nalah jeh uvin, nachung uva tunia hung chang changin thalhengin keiman kipa thu kahin sei ahi. Hiti jeh chun tun le khonunga Pathen in Sahei Baptist Church tahsa le lhagao a phattheina boh jing tauhen. Kipa ume nabonchauvin. Kipa ume. Kuki Baptist Convention Gambih number 15, a 10 vei channa Gambih Conference ibolnauva hin, tuchungin adeh deh in Pi Laijang ho jong hi, hiche lai camp ana kibolnauva hin, amaho jong hi camp chang jou talou hin, jongle hiche lai haosaten school ho ana phalpeh uva, an lou uva, tengle kitchen ho, paitan kibol uva, avel ho thengsel a ana bol thei jeh uvin amaho chu kipa thu isei uvin ahi. Tengle tuni Pi Laijang ho hi alunglen mama jeng uvin. Tuchungin program ahin suhkhel tampi aumin. Keihon jong kana bol uva hi, ipi ham, labung henlang tepi jongle abona hi kikoi hin. Tachu natoh tamtah um jeh ahi, tengle print ding, i ding tamtah um jeh ahi, typing mistake jong chu ana hi mai thei in tin, Pi Laijang labung kikoi jong hi ana um tapon ahile, ana um mo lheh jengin, pi jongle chong hi, Pi Laijang houbung miten jong phamo isah lou diuvin jong avelin, Pakai min in kitem uvin, hijongle, hiche lunghanpi lou, ahiloule thasetpi louva, camp a hoitah a nageh uva mi hijat, khothing a nahung kitoldoh uva, tengle kitup tah a camp a na um jeh uvin, Gambih pumpi thalhengin, tengle executive hon, speaker hon toh kahung vil u toh kilhonin kipa thu kahin sei uvin, Pathen in Pi Laijang houbung le khosung, tengle alen a pat aneo chan gei, tahsa le lhagao a phattheina boh jing tauhen. Ti chu kasei nom e. Amen. Koima lou pi la. Ma jon tu. Manager, manager, manager. Manager tu. Tu chunga tuisa an ne theina hoi cho ji hin. Manager tu chunga kipa thu kisei in. Ole. Sei deu ta. Chomcha kasei te. Kipa um kasa mama jengin. Hia chu amanin, ahilou le amahon chulai koi jiuva hi. Gamla tah a gachal uva chulai a hi me, deitah uva, camp a geh hon akichoh thei u hi. Hitabanga, pan nan lahna chung uva, Gambih pumpi thalhengin, kipa thu kahin sei in, Pa Minthang le Pa Houpu, tengle insung mite jouse Pathen in abon uvin phattheina boh jing tauhen. Khangthah hon akibol le phai ti. Savang phai ti a jin Pathen kikah no. Nabol to mo. Mi tam behseh ve. Ahile, kipa umin, KBC Gambih number 15 tuchung Gambih Conference ibolnau va hin, houbung houbung a camp mai lhung soh kei uvin. Hijeh chun tun kah hin speaker ho le Gambih executive ho le nute ho, VIP ho in camp aban ban in visit hung kibol na hin, hiche lai hi achaina hitan. Adeh din Central Church Savangphai houbung mite ho jong apon tho thei mama jing uvin. Amaho hin nini lutna camp hi akibol u ahi. Tengle camp lentah akibol uvin. Tengle bu honna, ahilou kitchen latrine, ahilou jat jat tamtah hi boldoh uvin. Tengle tu chunga houbunga hung tam pen ahi kit uve amaho hi. Hijeh chun pastor pa hin, tengle tohkhompi, deacon board ho hin, houbung mite ho nahiuvin. Hichana pan nalah uva, thanom tah a pan nalahna chung uva hin, tunin Gambih pumpi thalheng le, ahilouleh executive thalheng in, keiman kipa thu kahin sei ahi. Tun kah visit kahin bolna uva, hilai muna um ho jouse hin, tengle visit na che ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Achaina visit in bol u ahin, tua hi achaina toh kilhon a hi hung kichai a, tengle keihon jong camp camp kakijot uva, tengle bu neh thei thei bu neh diu tah jeh in, camp visit ibolna sung uva, boina imacha umlou hela, achaina chan gei ihung chena chung uva hin kipa thu seina taona chomcha nei inge kati na. Kakipah uve Pakai, tuni jingkah kahung taovin ahi. Amen. Ka ding tao. Video bu chu video. Kap thei na chu. Ka gei tan, ka gei dan tan. Tuchung Gambih Conference a hin, Gambih Koel ho hi kahin pahcha mama jeng uvin, lhunkim masangin alhung uvin. Hiti chun toh ding tham ding tamtah abol uvin. Amel hoinau jouse jong hi khilha gam tam kahi na ha toh behseh uvin. La jong ngai tahtah sa uvin. Tua jong hi chulai a hi min bu neh, thu lou lai bu neh dinga hung hi. Hichun chulai a um ho jouse hi Gambih Koel ahiuvin. Ama hi le Pa Ngangam, Koel Director pu ahin. Tengle anunga ho Koel le lasa ahiuve. Koel member ho ahiuve. Chulai muna hi bu neh jiuva gam tu chunga hi Gambih executive in ngailutna jal a amaho hi boilouva, ulsa long louva, tahi, an hon ding kihol a tahi amaho toh hin bu kineh khompi ahi. Na, hiche hi Gambih Koel ngailutna jal a, Gambih executive in panna thei chan a amaho dinga hi pan kila ahin. Hijeh chun amaho jong thase lou hel a, abana jong nasatah a pan la jom jing dingin jong Pakai minin ikitem kit uvin. Pathen in Gambih number 15 Koel ho jouse abonchauvin phattheina boh uvin tin. Khonung le ji hoi tahtah, ji pha tahtah kimu tauvin e. Hung kichai a, speaker teni toh, tengle Gambih executive ho, nute ho changin, camp ho jouse visit hung kibolna hin, lal jong ilal mama diu hin, hijongle, chaina chan gei pan ilah jiuvin kipa thu kahin sei ahi. Tu chunga speaker la, eipanpi u didi eiho GS pu, tengle, inneipi u Chin hin, amani jong pan nasatah a lah hon a tun kah jong, camp visit na jong pan nasatah a lah hon jeh in amani jong kipa thu kahin sei in. Tengle, chulanga speaker pu, Ren le Tinlal hin, tengle, inneipi Mina hin, amani jong tu chunga pan nasatah thanom tah a lah hon jeh in, amani jong tu chunga kipa thu kahin sei ahi. Hiche lai hi nom le nom lou le tu chunga amaho gina dinga kola hon ahin gon u ahin, hijeh chun khonung chan gei a dinga um thei dinga, aginau hi anop anop lou chu hilou vin. Khonung teng le lungset um theina dinga, geldoh jingna dinga chu, chomkhat video coverage iga bol u ahi. Kipa me. Bruce Lee he ma he. Na hatoh pen, aboi pen, Gambih executive ho hi. Tu chunga hi lai a hi nomtah a, home chunga hi kitoh toh hi. Gambih executive lah a jong athah pen tu chunga, Gambih executive a dinga, kilalut, ahivanga jing na chi kit ding tai ma. Chulai hi, hun hi jongle, gina ding alhahsam jeh ahi. Gambih executive ho hi adih tah chu le, amaho hi akihamen pen hiuvin nomtah a gisah ding hiuvin jongle, amun um theilou jeh a hilai a hi. Tah kengkung hi jongle genthei tah a giu hin nomtah a, ken kipah tah a, pan la jiuvin. Gambih executive ho lai a giu ho jouse chunga kipah thu seiyuvin ahi. Pathen in Pathen thu jing tauhen. Kipa umin tu chung Gambih conference a hi, amun a um kol a ho, chulai hi office a kinei hin, adeh din tu chunga, chulai pa Lenpu jong. Ngamcha kati. Pa Ngamcha jong. Nasatah a pan ala jin ama jong kipa thu seiyuvin, tengle, tu chunga koi tabang tahsa damlou, ipi ham khat um a jongle, chulanga hi medical team kikoi a, lou lai ho hi, adei dei in free a kilah u hin. Hichun chulai kol a office a kona hi mi jouse kihettona, ahile lou lai muna, tengle center a kimang hin, lai muna pan la ho jouse chunga kipa thu seiyuvin ahi. Tijeh chun Pathen in, tu chunga lai muna kimang ho jouse le, lou lai hin pudoh ho, tengle, ana damlou ve ho, nurse and doctor ho hin, chulai a pan la ho jouse, Pathen in phattheiboh jing tahen. Ma hi kan ne ta. Ko ani ho hi, le kan sei ja ban da. Sei, sei. Ipa Reverend Pu Semang Kipgen retire hin. Abana hi Reverend Doctor M Thongkhosei Haokip, General Secretary KBC India hin. Abana hi Reverend Thanglen Haokip, Pastor Gambih number 15. Abana khu Reverend P hin, abana hi Reverend Lettinlel Chongloi, Chawngkhai Central Church Pastor ahin, abana aloinu ngaitah ahiuve. Tuina mo? Tuina me? Tua nenne bompi ho interview hin bol ta diu. Ken kahe chen he, koi chu koi hi vam. Sir Thomas. GS in kavan pi hi. Office a pat na. Houpu Men Secretary, Gambih Men Secretary. Hegin. Hangin Gambih Secretary. Secretary. Pu. Abana? James, oi Pu James, Youth Secretary, Gambih Youth Secretary. Song set number 12, Ladeihen 21, lungdonna chonset jousen eibom e. uvin jingkah pha. Jingkah pha eipeu Pa Pathen chu thangvah le vahchoi in um tahen. Tujingkah a chomcha ikimanchah ding u, ikigin thei ding uvin pholhahna nei katin. Tujingkah a kipatna la hi choir hon asah ding, choir hon la asah sung uva hi tu chunga speaker ho sese le ajite ho hilanga hung lam ding, video shooting um ding ti chu hetsahna masatna hintin, aban le thangvahna taona hi Pakai a jana chang Reverend Ngamho, Chairman, Moreh Pastor Fellowship hung nam a. Ahung lou le. Somchanna KBC Gambih number 15. Khompi conference a hung jouse. Gambih thalhengin keiman kangailut nau, kajanau, i Pakai Jesu Christa minin salam kahin pe uvin ahi. Tua la isah masang uva, iphondoh nom u hi, tuchung lapi hi Gambih lamkai hon asem ding mi ana kiholin, ana kigongin, hi la sem them, ngailut umtah, mi mantam tah, Pu Apau chule Nneipi Akim koma, cha ana kidomin, taona ana kineiyin, amanin jong sum le pai ima lut lou hela, la hi eihin sempeh uva. Chujongle recording ijakai bonchan seipeh uva. Tuna hi, hiche khompi a sahdoh dinga um thei tah jeh in, amani jal in Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Pathen in amani phatthei boh in tin lungset tah in, Gambih ima kipe jou pon tin, hetjing na dingin, memento kape nom uvin, amani lungset tah in hung ding hon in tin chule, ahithei a le la jong hi, amani lead bolna in kisa le phadam kati in o, amani hung dingdoh hon u, Pakai minin. Gambih pastor pa. Mipin hon be bik te. Lai isah masang uvin, lemna phat chu vang chu um pon hijongle tuni mi themkhat akim jeh chun, lemna tobang in khat le ni introduce jong kabol nom in. Tunia khompi khohsahna jal a, ngailutna jal a, ihung lhahpeh u, invite kibol, Pastor Reverend ho ahin, chule church leader ho ahin, tunia Pathen lhacha hung sese, Pakai mina khatvei hung dingdohpeh diuvin. Mipi ho bonchan tou tou te. Tun, tua hi phat theng suna taona Pakai a jana chang Reverend Pu Semang in anei dingin temna kanei e. Taona mang ute. O loupi pen, hallelujah, Pakai, ka vahchoi un, na min loupi hi ka thangvah un ahi. Kuki Baptist Convention Gambih 15. Na lhacha thusei ding ho nangin mangcha a, akam alei ho jouse mangcha a, conduct ding ho aphat ho jouse nangman mangcha a, nangma loupina a phat ho jouse ka chai thei na diuvin, Lhagao Theng panpina ngaicha in, athisan theng tah a lhathat chungnung Nazareth Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Amen. Munpi umtah taona, Reverend pa kona inei tauvin. Aban program hin tol kating. Tua hi labung hung kitol tan ding hitan. Labung hi iphon bang uvin, Central Church, Chavangphai hin, Meitei Baptist Church, Moreh hin, Hindi Baptist Church, Moreh hin. Chule, chapang khat, nan lha khat na, la sa dinga, Houlimphai ten, ahin sei uvin, tuna hi phat ipi diu hintin, hichu Mangchinkai kitin ama hi, anu apa um talou, chenpi bei ahin. Hia chun Pathen ka vahchoi nom e tia chu phat ipi diu hintin, tun masapen in Central Church Chavangphai te chu vahchoina sa ding kou tauvin ahi. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦꯃꯦꯟꯇꯣꯁꯤ ꯆꯔꯆꯇ ꯊꯤꯠꯄꯤꯔꯒ ꯆꯔꯆ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯀꯟꯐꯔꯦꯟꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯔꯆ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯔꯆ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯖꯔꯤ, ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ Kipa piute, Gambih sungin Meitei Baptist Church nahin geldoh uva Pathen thua kimangcha khom thei dinga phat nahin peh jeh uvin kipa thu kahin sei u ahi. Pathen vahchoina dinga kahin sahdoh ding u chu ahile, Christa thupha jala kalsong ho le ti chu Manipuri paova, Meitei paova kahin sah diu ahi. Gambi na jouse. ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ Meitei Baptist Church ꯃꯣꯔꯦ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯊꯪꯗ Hindi Baptist Church ready ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ KCBA Balma, All Thadou Baptist Balma lang ho koi tabang. Pakai lhachatna tongna mun lungset tah a nang dingdoh diuvin lamkai ho kona hetsah ahin. Lungset tah a namna mun namna mun uva nang dingdoh diu temna kanei. Pakai lhachatna tong. सबसे पहले पिता परमेश्वर को धन्यवाद और सभी को प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम में जय मसीह। हालेलुया। परमेश्वर को धन्यवाद हो, इस बार में KBC Gambih 15 Moreh कॉन्फ्रेंस में हिंदी कलीसिया को भी, हिंदी चर्च को भी ये भजन गाने के लिए मौका दिया। Offering thenso ding hi isei bangin, Pakai a jana chang, Sikkim Central Church, Sikkim Pastor pa hung hi ding ahin. Nau le kadam nau, chule kaphatthei chan nau Pakai. Kakipah uve tuni nikho in. Houbung mite ho, gambih mite ho na phattheibohna kachan na jal uvin, Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Nabonchauvin sunpha. Pakai aphai. Phat jousen. Kipa um e jingin. Sun nikho le phat mun ho akah kah le mun chom a che ahile tua jong adam adap ta. Tumasang jep chun KBC worker ho Shillong a retreat a kache u le, cyclone toh, goju toh, ipi ipi toh, kakithing thing jeng uvin. Hilanga hung kingai le, akikijap jap jingin. Leiset hi akitoh lou mo mo va chu ahitai. Ipi jongle nikho, nikhat nini cha jongle, tuni nikho, achaina nikho ahung lhung tan. Ecclesiastes bung 3, hiche thuhilpa, michingpa in aseina chun, thil jousen phat anei je ti chu ahung hin. Tuni nikho, ahi dia keima dinga, tu phat hi, keima dinga kathusei chaina hung hi ding ahitan. Kagel a hile Pathen kathangvah in, nangho jouse chunga velin kipa thu kahin sei in ahi. Nilhah teng le Pakai lacha Reverend Leptinlal Chongloi in ama a kona thupi ngaitah ngaikhom diu ahi. Hijeh chun tunia hung kikhom jouse jong nilhah a chan geiya thu ngaikhom ding. Chule kaikhom jou teng jongle, lenkhom jong, lamkhom jong um kit nalai ding ahi. Hiche dinga jong hi, keihon phat ipeh kit diu jong hi, hetsahna temna kahin nei ahi. Tuni nikhon, tu chunga i thupiu, hung uvin kihouto hite, ati hi ahin, hi kigel a hile, thupi lutah, ahina bangin kiseidoh ahi jongle, ichan gam khat a attempt hung kibolna ahi. Tuni sun phatna hi ahithei ahile, Pakai in eiho hung uvin kihouto hite atia, eiho jong jan lah in kasei tan, kihoutona kiti hi vertical, Pathen toh i kihouto diu. Pathen le eima vertical, chunglang. Horizontal tile apheilang, Pathen, eiho le i u ina. Chule, achaina a, nangho, Colossians chapter 2 verse 7. Colossian mite henga Paul lekhathot bung 2 chang 7na. Nangho nakilnau bang chun, ama a chun jungkhouvin, chule kisadoh un, chule naginchatnauva chun kiphutdoh un. Hichea chun thangvahna dimin um un. Sappao a chu, being rooted and built up in him, strengthened in the faith as you were taught. Hia chu umdet ding. Thingphung kiti hi, achah kiti khu, leiko, ahilou ahile, mol panga thingphung kiti ho, chah ding lou pi chu. Mol chung vuma, achung ngal ngal a vum mong mong a. Hilang huin jong ahin se jongle, hilang in jong ahin se, hilang in jong ahin se, hilang in jong ahin se jongle, hichea khu, khuchea achah pa khu, chah mong mong ta chu ahi chu, anoi langa ajung chi chu. Hilanga ana ha sena chana anoi langa ajung akho kho ji ne. Hiche tabang Christian i thei na diuva, tuni nikho hi i tahsan u thudol, Baptist ipi jeh a ihi u ham? Na, eiho koi ihi u ham? Who are we? Koi a kona ipi bol dinga i um ihi uva? Where are we going and what shall we do? Chule, i tahsan u ipi ham? What is our faith? What is our practice? Ngasigi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯒꯗꯕꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ Christian ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ Baptist ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯀꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ? ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ faith, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯩꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ sermon oina kachan inge. Baptist thudol ahin. Leiset chunga koima houbung kiloikhomna achamkim chu umlou ahi. Leiset chunga hi koi houbung, Catholic hen, Presbyterian hen, Methodist hen, Anglican hen, leiset a Pathen lenggam machalna dinga kiphun nan achamkim khat cha. Hoilai a chamkim ho jong chu namu. Ajeh chu leiset. Eima houbung jong achom ahi deh poi. Baptist te jong chu achamkim ahi deh poi. Hijongle Baptist guia ihung khau hi vangpha le kipa um tah ahive. Tuni nikho hi iti vangpha uva. Hoilai lai chu Baptist hina jal uva ikilesahpi thei diu kiti le, hoithona lampang hi ikipapi na diu ham ti jong chu themkhat kahin sei nom e. Tunia ken kasei ding hi Baptist houbung umdan themkhat kahin tahlang nom e. Khatna, Baptist te hung kondoh dan, chule tahsan le chepi ho thudol chomcha kahin sei nom e. ꯑꯩꯈꯣꯏ Baptist ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯔ ꯅꯩꯅꯁꯦ꯫ Baptist kiti denomination hi mi khat phudoh ahilou jeh in, ahung kondoh dan hi jat chom chom in akisei e. Protestant Reformation lai in Europe gam phabep a, hiche lai a chu Catholic Church kiti sunga thil phalou dimset nom phat na chu, hiche lai a chu kasei, tulai a kasei nai. Hiche a chu Catholic priest, thempu khat, pastor khat, amin Martin Luther kiti ho, John Calvin, chule Ulrich Zwingli kiti ho chu, chu chun houbung semphatna dingin pan nasatah in ana la uve. Achunga alen hon, vaipo hon, amaho hi ahekhel tauvin ahile, houbung a kon ana nodoh tauvin, amin jong chu mi kiphin ho, Protestant tia ana sa uve. Hia chu eiho hi idei man uva Protestant kisa ahipouvin ahi. Insung ho chun, amaho hi mi kiphin ho ahi ta, Martin Luther nungjui ho chu Protestant in sa uve. Ahile, amahon jong, jou chan in houbung semphatna anei tauvin ahile, hiche anei sona chu eiho, tua Baptist kiti ho hi jong, ipi ham, semphatna nei u chu alhing dep polai ti loi, phabep ana um ho chun, hiche abana chu Anabaptist kiti ana bol doh uva. Khonunga chu Mennonite, ahilou le Quakers kiti min jat chom chom hung pot in, amaho chun kisemphatna, renew bolna a chu, alhing dep polai ta ana bol bol u le, hichan chu hung khen u ta chu, Church of England te chu. Hitia chun, ahile, 1534, 1534 kum in. 1570 kum in, hiche England, Church of England a kona mi phabep jong chu lunglhai louva ahung potdoh ahi. Hiche chu koi ho ham tile, Puritans, atheng ho chu, purify na, Puritans kiti chu, houbung atheng ding dei jeng ho chu ahung lengdoh ta. Hijeh chun Puritan sunga mi phabep potdoh kit u ahile, houbung chom khat ahin phutdoh tauve. Hiche a chun lengten jong, amaho atum a um diuva chu, amu diuva persecution, thoh gentheina, gentheina, thana, vohna anei phat uva chu, amaho jouse hi, atamjo hi, America gam, gamthah gam a jam mang ahi. Hia chu tulai a America gam a Baptist atamna pen khu hiche jeh khu ahi. Anina, Baptist te tahsan le chepi ti ho. Baptist faith and practice ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? Baptist kiti chu BAPTISTS. Thuchang get hi chu na. Thuchang get. BAPTISTS. Baptist. Hiche chu, eiho tahsan na, melchihna thei dinga, Simplify. Hiche a formula lou pi chu. Simplify kibol bou chu. Hia chu khatna chun, B stands for what? Bible is the sole authority for faith and practice. Bible chu na, tahsanna le chepi dinga, achanga thanei pen ahi ti chu. Katoh khatna, chuche lai khang a chu ipi ham tile, Catholic ho dinga jong chu Pope jong um chu. Authority, very authoritative. Pope thu asei chu, koima kiam lou. Ahilou le, tradition kiti, angaina chepi kiti jong chu um a chu, very strong. Ahivanga Baptist ten, no. Constitution sanga, ipi ipi dang sanga, Bible hi, eiho dinga itahsan le chepi. Alen pen, athupi pen ahi. Praise the Lord. Anina, A stands for autonomy. B A na, autonomy of the local church. Amun khotol houbung chu atuma ama le ama kivaipohna a, ichan ham khat a thanei ahi. Tua, Jang houbung, Jang houtupi, ahilou le, ipi ham, local church te Moreh Baptist Church ti jong chu local ahi chu. Ahin KBC pumpi jong hi local a. Na, unit khat a kila thei chu. Aneo dan chu. Hia chu global pumpi a ivet na le eiho chu. Eiho mi sang som sang ja ipha vang chu local unit khat a sim thei nalai kit chu. Hiche sense a chu kisei. Hia chu ama pu ko le le a kisei. Ahanga jong kiseina ahi bou e. Hia chun, hichun Greek te thucheng ni kigom in, hiche chu, autonomy kiti, autonomous kiti chu. Khatna chu, ipi ham tile, eima self, chule dan thu, law. Eima dei ding a kivaipoh te, tina hi chu, autonomy kiti chu. Hichun, congregational polity jong kiti. Congregational polity ti chu mipi vaihomna democratic structure chu. General Secretary kivaipohna dinpi ne kiti vanga, idei dia thu kimo sei thei lou chu. Athanei tahtah chu mipi chu, KBC chu. KBC nei chu koi ham tile, houbung mi ho, houbung ho bou chu. Keiho tuna, keiho, ho sese hi, atong na cha kei bou chu. Non sei le, oh, KBC ho, ahung ngen tilou chun. Thei le to chu. Ahung ngen dia KBC ho, ahung ngen ti pou le. Kibol lou chu. Keiho chun KBC ho koma che kei ve kati chu. Na. Nga muna kache jong le KBC ho koma che. Nang tu bia, ahilou le. Na. Hoilai houbung jong le. KBC houbung 310 val jen sunga kache le KBC ho koma che kei. Anei hina kah le, na kihei pang ji le. Ahi. Ahijongle, kasei nom chu, KBC a hi, mi khat, mi ni vaipohna, kiche e. Mipi vaihomna kinei ahi. Hiche hi New Testament houbung in apom chu ahi. Local church, houbung a thanei pen Jesu Christa. Local church hi Jesu Christa thaneina noiya, amahon amaho kilamkai ding. Ipi lam hile mihem in alunggel jouse Jesu Christa thaneina noiya umsah ding ti chu ahi. Athumna P, P stands for priesthood of the believers. Priesthood of the believers. Answer. Answer. Atahsan ho thempu hina. Microphone. Atahsan jouse thempu hina. Karamhaina, boina mukdo priest hi baja bra, adudu, karai jouse. Hiche hin, atahsan a pengthah khat chu, palai achom ngai louva, Pathen henga tao thei ahilouleh, Pathen toh kihou thei ti nei chu. Hiche chun, mi jouse, pastor le hin, mo kikhop in lang an theng chun, nei lou te. Anu le mo kha. Na bol lou le expel le. Ajeh chu houbung dang a chu kan thai le. Mi khat in, tahsan cha khat in, achonset phon ding ahile, direct a Pathen koma phon louva, Father ham ahilou le, priest ham, pastor ham khat koma chu, achonset phon. Min angaidam pi. Pathen mina ngaidamna aphon. Apha pha pon ti chu eiho thu lou. Hijongle, a practice dan chu kisei bou ve o. Koima houbung demna dinga tha jong kinei lou. Koiman eidemna diuva jong koiman tha nei. Hia chu, koima houbung demna hilou. Eima, keima dingin, athin, hana akivui in. Ni thum lin in athou in, na, ati chu, hiche melchihna a chu kibol ahi. Hia chu, thil dang dang, adang dang a um jongle, eihon ipom u chu, kiphum mong mong, kiphum lim ding mong mong ahi, ti chu. Chule, Pakai anjan hi, japin kine khom, congregation ahi. Hiche a hi kipana ne khom, thanksgiving a kibol ahi. Ajeh chu, hiche kibol chan a, Pakai thi thodoh geldohna kibol ahi. Memorial hi chu eiho hi, memorial service. Lord's Supper is a memorial service. Kimkhat chun ipi ti abol am? Na, abol dan hi kibang lou chu, Pakai anjan hi. Kimkhat in, changlhah bou mipi a. Hiche theipi chu thempupan bou adon. Ajeh chu, amahon atahsan u chu, ipi ham itile, hiche changlhah chu Pakai tahsa kihom ahi. Theipi hi thempupan antao, taona aman man a pat a chu, Pakai Jesu thisan tah mong mong hi, soh ahi tiuva. Hiche a chu ajole kithe khante tiuva, mipi donsah ding phan. Baptist te a vang chu che poi. Hinge, thempupan, pastor pan, ataona chu, tua sei vang chu kitahsan lou ding poi. Ahivanga, eiho emphasis, eihon eiha gel ko jong chu, keima nei geldoh jing na ding bol un ti pa hi, ibol u ahi. Hiche chu Pakai anjan ibol nau ahi. Abana, BAPT, chan gei che tauva, I kiti hi, individual soul liberty. Individual, ipi ham itile, mi achangval cheh a huhhingna. Napa nanu tahsan jeh a nang huhhing chang ding nahipoi. Pastor pa jeh a nang huhhing ding nahipoi. KBC member nahi jeh a huhhing ding nahipoi. Na, nangman, Pakai Jesu hi, ka huhhingpu le, ka lengpa ahi tia, nakisan kah chu huhhingna, nanga dinga umlou ta chu. Hiche a chu, individual soul liberty kiti hin, mi ama changchang a, atahsanna a kona, solchahna, huhhingna, amu ding hi, isei u ahi. Mihem khat lhagao chu Pathen henga changcheh a toh phunna nei ding ahi toh kilhonna, koima dang thunoiya umlou ding ti ahi. Hia chu, nikhat nile Pathen koma toh phun, we are accountable to God. One day, we have to give an account to God. Individually. Insunga jong, hinge. Huhhing chang lou chu, aboi aboi thu, hijongle. Inu ipa ahilou le, koiham khat tahsan jal a, eiho huhhing chang ding ihipouve ti chu, ihet u. Abana, S. S stands for saved membership. Saved membership. Hiche chun ipi kisei nam itile, huhhing changsa ho, houbung member hina. Baptist te houbung member ho hi, hinge, leiset hina dol in apengthah lou jong tampi um nante. Ahivanga, itahsan lou le ichepi chu, local church houbung kiti hi, Jesu Christa tahsan a pengthah hinkho mang ho kiloikhomna ahi. Hijeh chun Baptist ten sen nau, sen laiya ahilou le, neo laiya twilut infant baptism kipang lou. Twilut jeh a kipengthah ahilouvin, pengthah masang a twilut ding joh ahi. Na, Twilut jeh a kipengthah lou pi chu. Na pengthah jeh a twilut nei bou ve, ti nei chu. Hia chu twilut hi hinkho thah hina melchihna ahi. Abana, T. T stands for two church offices. Amasa chu two church ordinance, kin thil ni ti chu la na. Tua hi two church offices. Offices kiti chu tam tai na. Panmun ahilou le, lamkai, ti ding dan chu. Hiche chu tam tai le, houbunga lamkai ni aum e, lamkai group ni. Khat chu pastor, khat chu deacon. Tua houbung dang hon aman ho, bishop jong mang uvin, Bible a jong kimu da poi, um a chu. Ahilou le presbyter ti jong Bible a um tho chu. Houbung dang dang a practice chom chom mai bou ve. Baptist ten i tahsan uva in chepiu hi pastor, deacon. Hiche teni hi ahi. Hia chu Philippi bung 1 chang 1 na chu New Testament a officer, lamkai chu church le pastor le deacon ahi, tia chu hiche chu eihon i kilah ahi. Ho, Baptist ten achepiu chu houbung nuchang Pakai ahin, leiset a ngansi chu pastor le deacon kiti ahi. Deacon ho hi pastor kiti ahi. Achaina last S. S khat aume. S stands for separation of church and state. Separation of church and state. Hiche ipi kisei nam tile, houbung le sorkar kichomkhanna, atum tuma umna. Baptist ten, Baptist te. Baptist te hi vannoiya houbung kiloikhomna alenpen loi khat chu ahi. Alenpen chu hi ding. Hijongle, hiche lah a alenpen loi lah khat ahi. Million 23 vel ahiuvin, vannoi muntina um soh hih uve. Hop li lah a hop thum, 33 million hi America gam a aumin, million 2 vel hi United Kingdom, tulai a English, England te adang dang ho. Chule South America le adang dang a jong aumin, Russia le avel gam lah a jong aum kit e. Missionary minthang Reverend William Carey, father of the modern Protestant mission kiti pa holoi, chule Hudson Taylor, China missionary pa holoi, Judson kiti Burma missionary pa holoi, jong pioneer missionary ho ahi. Amaho jong chu Baptist te ahiuvin. Chule civil activist, human right activist, Martin Luther King kiti pa, nungah gollhang hon he uvin atin, lekha them hon he uvin atin. "I have a dream" kiti pa, thusei pa chu Baptist ordained pastor. Chule C.H. Spurgeon kiti, Billy Graham, Rick Warren, John Bunyan, Oswald Chambers kiti ho jouse, Pathen thusei minthang tahtah ho hi Baptist a minister ho ahi. Chule America President minthang khat jong, Abraham Lincoln kiti ho, Jimmy Carter kiti ho, Harry S. Truman kiti ho, chule kiti pa, Leeds a mi upan, vannoi leiset a aman, anei gou jouse mission a pe lou jeh chu, ahi thei ahile, hilang India gam a, Bangladesh gam a, North East India gam a missionary ding ta mi ni ni a hung na, an solna ahi. Aman mi jouse tu lou pi chu. Hiche a hung pa hi Anglican priest bou chu, William Pettigrew. In an da la a, ahung na, tia chu Baptist changa, cha chu American Baptist a kithu a, mission na ahi. Chule, Manipur saso lam a missionary masapen chu ahung ta hi. Hiche saso lam kiti chu Manipur a hi boundary um ahi chu, imaginary boundary chu, imagine boundary. Line kikai mong mong hilou. Moirang khu, tua Lamka jotna Moirang khu, Moirang a khu line kikai a, hiche chunglam sese Northern Mission, American Baptist Mission kiti a, noilam sese, Lamka lang noilam sese khu Indo-Burma Thadou Kuki Pioneer Mission, Indo-Burma vang ala tapou. Thadou Kuki Pioneer Mission kiti. Hiche independent mission khat chu hung um ahi. Hiche chu ahile Watkin Roberts kiti, khulanga Aizawl a pat a hung pa mission chu ahi tai. Ahin sahlang gam se, Moirang a pat a chunglam sese chu American Baptist field a ana lah u hi chu chulai chu. Anina a, Kuki Baptist Convention kiti hi mihem aphutdoh mihem umlou. Pathen in akitechesa, Kukite eihoikhom nau dinga eipuidoh piu ahi ti kitahsan e. Hiche lai chun, 1950 kum vel a hi, association, chunglang sese a chu association ni um chu. Khat chu NECBAM kitia, khat chu KBA kiti. Khonunga bang chu ahile KBA chu TBA in ahung kikhel ta. NECBAM chu Chongthu kikhel ta. Ahi jongle, hiche khanglai chun, Indian independent amu jou a hi, ipi abol tauvam tile, missionary ho, nagam nagam a kiche tauvin, nangho kangaicha tapouve India miten. Hiche a chu, Guwahati a CBCNEI headquarter a foreign missionary ho chu kihoukhom uva. Achuti ahile ipi lo diu ta. Eiho che lo lou hen ajole, tahsan chate ho hi, kivaipoh thei louvin um khau le, ajole apu apa ho va, nunglut kit get kha louvin te ti uva. Hia chu, ipi asei uvam tile, ama ama, apao, aham dungjuiyin, association mi jat, mi 500, 1000 ho, mi hitabang kiphun u hen lang, hiti hon ta hi, thulhahna nei tau chu. Hiche lai chun Manipur Baptist Convention a General Secretary masapen aum talou, ipu, ipau, Reverend S. Singson, Seikholet Singson chu ama ana hi. Ama CBCNEI a hitabang kihoutona, kihoulhahna ajah phat chun ahung kinungle jel in. Hia chu KBA lamkai te ho le NECBAM lamkai te ho koma che a, eiho hi kigom khom utin convention um taute, ahi chu CBCNEI hitabang thu apetai ti chu ahin sei le, hiche association teni chu nom lona, hia chu March tarik 16, 1958 kum a, Tuiang Vaichung, Christa houbung a, Baptist houbung a, hiche chu Kuki Baptist Convention kiti, hung kiphun ahi. Athumna, Kuki houbung kiloikhomna ho a alen pen ahi. Ahile, hiche hin thil boi tah khat um tai. KBC kiform ta. Kum 12 jen hi KBC mina ahung che che uva le, ipi ti ham, pao thudol, Motbung langa ho, property thudol, Phaicham langa ho, hung boi uva. KBA chu kanung che tauve tiu, MBC affiliation a ho athu. NECBAM te kanung che tauve atiu. Hiche Phaicham ipi ti ham, Jaingangpokpi thom lah khu e. Hiche chu ipi sei uvam MBC a chu, KBC a kisubei tai tia MBC a declare abol chu. Kum 12 jou va. Ahile tua chu lungdon um tah chu, akisubei tai tia akidalha ho chu, koi koi hi uvam lungdon um tah chu le no. Ive nai le, bou subei mala la. Akidalha ho chu tunia tampen le ahatpen, chule achahpen ahung hi khan ahi. Pathen thangvah lou thei pouve. Hallelujah! Labolpan, Psalmist, Psalm 118, chang 23 na hitia asei chu. Insa hon adeimo uva apaidoh sau som chu, in ninga sei so hi, 65 pensioner ho, Pakai le cha akicholdo sa, Athi ho hen lang adam nalai ho jongle 72 vel inei tauve. KBC statistic a chu nga bang ahi toh kilhon in, Kuki lah a le MBC Association lah a, alen pen atam pen ahi, akum tin in membership akipe jing e. Akiphudoh dan le, tuchan a ahung chal dan hi, adih le apha ahi. Ana tong lah a jong, Kuki sunga member hihen, natong ho jongle, lhacha lah a jongle, hung jouse kile pi le. KBC person list, never so lang, abona kisuh. Alina, KBC in motto keng thum anei in, hiho chu kipumkhatna, unity, Pathen thu lhangsapna, mission, chule kin bolna natoh, service ahiuve. Pakai Jesu thempu hina, leiset a dalhah kona aseijui te dinga ana taona chu ipi ham? Ka Pathen, eini pumkhat ihi banga, amaho jong pumkhat ahi theina dingin, na min in hong in ati. John bung 17 chang 11 na chu. Hiche suhbulhitna dinga eikikou ahi ti hi tahsan ahi. KBC hi regional convention hilou, linguistic pao tam thopin te ihi jeh uva. Tua hi Pathen jal a, hoilai lai a, Kawlgam a kicheng hen lang, Bangladesh a kicheng hen lang, hoilai lai a kicheng hen lang. I pao hi changel khat a kihetto thei chu chu. Hin kut te na ko khu, kho khat le kho khat, pao chom chom hi. Tua bon hi, hung kisuhto le, akah le Meitei pao ja, akah le Sap pao ja. Nagaland a khu, NBCC a khu, English a meeting nei chu, propose kibol bou chu. Sot lai pe ta chu. Ahivanga, i thingnoi ho, nam sepai, nam lamkai te hon. Ei, no be in vang. Hiche hi, ahi te ahile, khel hi pe uvin. Kuki nam mopu, ahilou ahile, thanang nei. Hiche dia hi, ni khel pi nung dia ti jeh uva hi. Tuni chan gei, KBC kiti hi, kiumsah ahi tabou. Ahi ti jong le, ani agupna a chun, holistic ministry, houbung hi nao a jong, genthei hahsa, meithai chaga kithopina ding, meithai nikho jong kimangin, ipi ipi jong kibolin, chule relief and development a jong na kitongin, education, themjilna jong kingai to in na, ipi ham tile school, tuan, Moreh a, thi di di, hing di di ai ni u, Doctor Colvin kiti ho na. An dang kiti. Akah le kal, akah le khit, khit su. Ti ba dai le. Chule, houlim phai a hung nei uvin. Chule, tuin Dimpi Mission School, Khamrol langa, gamsung neicha tin nei uvin. Nikum lai jong chun, hiche, Gowajang kiti, Sangai Kottar lam te ei. Kolang, Koljui eitin. Chule, Jojang te ma jong. Hitabang chun kithopi nei ve. Tun jong, IC langa jong. Nasatah in, nei kithopi ve. School a jong. Nei kithopi ve ti. Oja ni, solin nei kibol. Amaho, tina kibol jing, eiho, kithopi ve ti nei. Chule, education kiti hi, khonunga lamkai semna u chu, nam semna u chu. Eiho nita, ithara ke ba. Leadership Media Resource Center kiti a, maintain jong nom ti ho ahi. Chule asagina, akibe jing le akhangtou jing houbung. KBC in, koima kijon lou, koima mi cha kilom le lai lou, ahile keiho koma hung lou ta kijon ngai lou. Ahivanga, koi tabang, KBC cha ho diu a, KBC houbung dinga, KBC project ho dinga, nasatah a itao diu, kan deisah e. Gambih Pastor Reverend Thanglen, chule GEC ho, Gambih Executive Committee. Central Church Pastor tua hi, Chavang Phai le le hung hitan uva, Chikim khopi ahin, chule Houlen Phai ahin, tukah jong Central Church ni inei diu ahin, amaho, Pastor ho, CC jong hung ding ding tin, Phai hung ding. Institution a natong, Doctor Colvin Academy a, koi koi ham hung vam. Institution. taona inei diu, bonchauva itao diu, itaona diu item tamtah sei kate. Inatong te ho, lhacha natong a iboi te ho jouse, houbung miten, KBC houbung miten, nasatah in taona geldoh hitin, tunia hung ding chang, ima uva hung ding chang ho jong geldoh hitin. Chule abana, Kobe a Pentennial Fellowship, November last week a kinei ding, Lamka tol tia, KBC Gambih number 8 sunga inei diu jong hi geldoh hitin. Abana, KBC Administrative Office isahna diu, vayong geldoh hitin, tukum a pat ding kiti hin, pan jong kipan tan. Chule Convention Resource Center kiti, training ho, ijakai ho bolna ding, STS toh umkhom thei ding. Chule adang dang ho, i partner ho, KBC in partner, ministry a partner kinei ho hi, CBCNEI, MBC, BIM, Baptist International Ministry kiti ho, CASA kiti ho, chule EFICOR kiti ho, India Collaboration kiti ho, Campus Crusade kiti ho jong hi ministry partner hiuvin, abana mission partner a IEM, FMPB, OMF, KCBA, IMA kiti ho hi mission partner hiuve. Chule Pathen phasah le kum 2033 teng le Platinum Jubilee, kum 75 Jubilee iman diu ahi. Hiche jousea Pathen henga geldoh hitin, eima hitheina cha tao hitin, keiman taona chaina hin ka. Hallelujah, hallelujah, Hepa. Loupina vahchoi thangvahna thei ba. Hung uvin kihouto hite tia, hiche thupi mangcha tuni nikho hin, nangman hiche nakou le nalhendoh Kuki Baptist Convention, Hepa, tuni chan geiya namanchah jinga, Pakai, hiche keiho ka Pakai deitah Jesu Christa min in ka tao ahi. Kipa me, nei toh kitauvin lang. Akum khana, sei kating. Hebrai bung 12 chang 1na. हमारे जीवित अनुग्रहकारी दयालु पिता परमेश्वर, स्वर्ग और पृथ्वी के सृजनहार प्रभु, धन्यवाद के साथ में आज की ये प्रार्थना को मांगते हैं हमारे उद्धारकर्ता फिर से आने वाले प्रभु यीशु के पवित्र नाम में, आमीन। H Mongyang. Welcome. Tunau lottery kilah masat pen in Sibung ahung tan, H Thangcham ahung tan, H Mongjang ahung tan, P Laijang ahung tan, Holenphai ahung tan, MBC ahung tan, Chanau ahung tan, houbung thum avat nalai e. Central Church ahung tai. Chelang ahin, cheu kilah doh pai pai vo. Natou nau ding jong chu, chelang ham khat a chu natou ding hung ngai tin. Ahilou le, choir ho touna lang hung tou diu tam, chelang choir ho touna lang ahi. Holenphai ho nunga chu khat tou thei nalai hi na. Pasal son, Holenphai ho nung jong chu space phasa khat chu ana su ong uvin lang. Hiche langa chu competition a jao diu ho, i tousah diu hi. Lam kom kom a tou lou le, akilhoh le le nau chu boi khan tin. Gambih Secretary Pu lungset tah in ngaichat nahin, tado chomcha khat. 18 na. 18 na. 14 na. 14 plus 18. Teng hi telo na. Zion Veng, chun lo chun kipa min ti. Zion Veng. Ni kya sun le tu ne. Ai, nei ha ka no na pa boy. Ti. Ni ki sung pen ba. No, uniform hai. Alan kila hi yang le, form le alan. Zion Veng, Kono hi na jao le lungset tah in pa ECA, amaho hi master ngen hitauvin. Chule discipline a hi Gambih number 14 a ngailut le Pakai jana chang Reverend Pu, Reverend Letkhao Haokip ama hi discipline ahin vet dinga chu kikoi ahin, akibol hi mihem vet le Pathen vet dinga adih penpen kigo a hung kigong ahi jeh chun mipite hin anjou le tampi ahilou le complain jat chom chom inei louna diuva hung kigong ahin. Hiche chungchon a vang chu complain nahin nei u le vang chun a mark hi iphondoh din anei uvam, competition a jao diu jouse kahin doh nom e. Akichai chai, Central Church Vangphai, SK Thabi. Akichai chai. Chikim Khopi. Ale MBC. Nilhah le. Phondoh ding chu. A prize chu nilhah le hom tau ti example a. Aphondoh ding chu akichai chai a deina um vom nom lou ham ti chu kavet nom ahi na. Ahi chu question khat le ni hung um ahi jeh chun. Apen pen a phondoh re he. Phaisa so hinam. Ole, chutile. Houthu hi vanga, eiho hi largest democracy in the entire world ihi jeh uva chu, mipi thuneina iche diu jeng in na. Hia chu phon chu, iphondoh ding u, prize vang chu, ihop, nilhah jong hop thei tai poi poi na. Ale, Zion Veng te chu iti tam o. Pu Chairman, Gambih Chairman. O, chukah chun, tuhin, isei bang uvin, Salkhaiminlen Khongsai. Salkhaiminlen Khongsai hi, abanin, Salletginthang Gangte. Abanin, Sir Manggin Misao. Namu soh kei nau chuna. Tun, Pastor Letkhao Haokip. Ama hi hi. Tunia jatsa ipuipi diu chu ahin. Ipi jongle, competition hijongle, kitetna hi khat le khat kilungnom mona thei, kibol khel um thei ahi jeh chun. Ibol ding toh ding ho jouse, Pathen a lhandohna ipe diuvin, Pu General Secretary M Thongkhosei Haokip, KBC General Secretary India ama, chomkhat taona, kipatna thei dinga taona, mang dingin kahin kou e. Lungthim cheh gomkhom utin Pathen henga taona nei u hite. Pakai lungsetna le hepina dimset. Tuchun phat a nangma kahoukhom nung uvin jong chan thangvah pumin ka Pakai deitah Jesu Christa min kahung taona ahi. Amen. Serial number 1, song competition a dingin, aphat u kilou dingin kou tauvin ahi. Jesu neipe ve a. Gam jouse a mihem acheng jouse, seipeh uvin Pathen thilsem jouse, vahchoi jun, vahchoi jun, eihuhhingpu loupi le. Ol le pai vei jin a changin i bat jouseu asan, Calvary a hing i bat jousen, Jesun asan lhai. Athutep lungset jouse a mihem acheng jousen, seipeh uvin Pathen thilsem jouse, vahchoi jun, vahchoi jun, eihuhhingpu loupi le. Song competition, serial number 2, nahon naphat kilo dingin kahin kou kit tauvin ahi. The 10 KBC, Kuki Baptist Convention, Gambih number 15, Conference 2022, Song Competition. Tuhin, serial number 3, aphat u hin kilah ta dingin kou tauvin ahi. KBC Gambih number 15 Conference 2022 song competition a aphat hin kilah dingin serial number 4 i kou tauvin ahi. I bol uva le Pathen ahung lhung lei le gam u phatthei chan diu ahi. Tuhin serial number 5 ho douna hin kilo kit tau le chun kipa um inte. Serial number 5. Mipi lang jong ana thip pan tau te. Serial number 5 chu song competition a aphat kilah dingin i kou tauvin ahi. Mipi ho kipana hin polut chu serial number 5 ahi. Kipana. Nasatah in chunga kipa thu kasei e. Mi ijat pi vitamin C kichohpi gon le khulam peh hi ding tan. Amon nan bei a eihopi jal uvin. Chunga kipa thu kahin sei e. Tuhin aban ana chal kit. Tuhin serial number 6 aphat kilah dingin kou tauvin ahi. Loupi le vahchoi un, vahchoi un, lhatdamna hin pulai, vana kon sam leu te, gamtin a seiphong leu te, seiphong leu te, nu le mai te henga, tunia panin tong panin jing gei jin, Pathen thu hil in lallukhuh sana din. Seipeh un, man bei jin ei lhatdoh tai, chonse te thupha hi ka din. Seipeh un, man bei jin ei lhatdoh tai, chonse te thupha hi. Gam jouse seiphong leu te. Gam jouse a mihem a cheng jouse, seipeh uvin Pathen thilsem jouse, vahchoi un, vahchoi un, eihuhhingpu loupi le. Chenna, KBC Gambih number 15, Conference 2022 Song Competition a aphat hin kilah dingin, serial number 7 i kou tauvin ahi. Jesun eipiuve ahinkho Calvary lhang chunga, Calvary a eiho se jalin, Calvary lhanga lallukhuh isan theinauvin, athisan eipiuve, loupi hen vahchoi un, amen. Eihuhhingpu loupi. Vahchoi un, lhatdamna ahin pulai, vana kon sam leu te, gamtin a seiphong leu te, seiphong leu te, gam jouse a mihem a cheng jousen, seipeh uvin, thilsem jousen, vahchoi un, eihuhhingpu loupi le. Jesun eipiuve ahinkho Calvary. Serial number 9 in touna hung kilo kit ta dingin kou tauvin ahi. Tua serial number 8 hon touna ahin kilah kah in, hetsa, tuchung conference a. Okay. Serial number 9, lungset tah in naphat u kilah tauvin. Jesun eipeuvin ahinkho Calvary lhang chunga, Calvary a eiho set jalin, Calvary lhanga Lallukhuh isan theinauvin, athisan eipeuvin, loupi hen vahchoi jing ahi. Eihuhhingpu loupi leng vahchoi jun, vahchoi jun, lhatdamna ahinkho lhana kon sam leu te, sam leu te, gamtina seiphong leu te, tunin seiphong leu te, lungleng vaite henga tunia pat in kangpan in jing gei jin, Pathen thu hil in Lallukhuh sana ding. Sei thu pha hi, pha hi, gam jouse seiphong leu te, seiphong leu te, gam jouse a mihem acheng jouse, seipeh uvin Pathen thilsem jouse, vahchoi jun, vahchoi jun, eihuhhingpu loupi leng. Ana kipapi u te. Them nasa na ba mo? Amen. Ken jong them kasa thou ve. Kei hi la he. Them jouse chu serial number 10. Lungset tah in touna hin kilo talou chun kipa um inte. Tunia dinga, ahilouleh, tuchung conference a song competition kipetna dinga, achaina, serial number 10. Amahon jong touna kilo pen pen tauvin. Nom isa nau mo? Aphai, ken jong nom kasai. Song competition aphat hin kila dingin serial number 10 chu ikou tauvin ahi. Jesun eipeuvin ahinkho Calvary lhang chunga, Calvary a eiho set jal in, Calvary lhanga Lallukhuh isan theina uvin, athisan eipeuvin, loupi hen vachoi un, amen. Eihuhhingpu loupi leng vachoi un, lhatdamna ahin pon, lhana kon sam leu te, gamtin a seiphong leu te, seiphong leu te hen vachoi un, amen. Eihuhhingpu loupi leng vachoi un, lhatdamna ahin pon, lhana kon sam leu te, gamtin a seiphong leu te, seiphong leu te, lunglen vaite henga tunia pat in kangpan jing gei jin, Pathen thu hil in Lallukhuh sangpi leng. Ana kipapi ute. Kipa um mama jingin. Participants ho, tom ngaina le sei ngaina jal in, tuni song competition chu chaina um in, nangho jouse jal in, nangho jouse chunga kipana kahin phong in, nangho jal in Pathen kahin thangvah e. Tuhin, result ho kahin suhtoh tauvin, Gambih chairman pan, chairman le secretary phat hin kilah dingin, itauvin ahi. Competition a hung pang houbung 10 ho jouse chunga kipa thu kahin sei in kahi. Tua hi chomcha phondoh nom chomcha inei uvin. Tuni lauva, haosa, ko haosa, ijat um am ti hi ihetdoh nom, imu nom uvin. Lungset tah in, tuchung conference ahilouleh tuni nikho a hung pang haosa ho jouse iumna cheh uva Pakai mina hung dinga ikhut hin tung dingin temna kahin nei uve, haosa. Ading e, ilanga khat ding e, adang um am? Kadinsah chu. Hung dinpi vo. Kipa me, kipa me e, kipa me. Adang la. tah a isulut pau hi, tuna chabi lock bol hi amaho hi jeh uva chu, amahon phat mantam tah ahin peh uva, tuna eiho conference la kitetna dinga, hitabang rule lentah, panmun khohtah hung lahpeh na chung uva, avel vel in kipa thu, Gambih jouse thalheng in isei uvin, amaho jal in Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Tuin Gambih Pastor pan, Secretary pan chun choi nang Gambih Pastor pan, khat khat in envelope hi hung pedoh peh diuvin Pakai min kahin temin ahi. Nanga lal tho va. Aphun dari tam le. Ale. Athem thei soh kei uvin. Kipa umin, chule, chua, judges a ipanpi ho jong. Hoitah a, mi master ngan ahin. Moreh khopi a dinga lhendoh hitauvin. Mo jong hi, la lama thepna nei, sangtah tah ngan ahi jeh uva chu. Ana kikou ahin. Ipi jongle, mi 10 lah hin, mi li hin. Ipi ham khat chu, akipoh di dan hitan tin. Ipi jongle, 10 channa, KBC Gambih number 15 conference, song competition ahin, fourth prize ana kisemin, hichea hin, a mark soprano hin, alto hin, tenor hin, bass ahin, chule discipline ahin. Serial number 1 in, A soprano ahin 45 amun, alto ahin 44 amun, tenor ahin 34 amun, bass ahin 45 amun, discipline ahin 40 amun ahi. Agom gom a 208 amun ahi. Anina hin serial number 2, ahoubung chu ana kimelchih jing tauvin lang. Serial number 2, soprano ahin 46 amun, alto ahin 42 amun, tenor ahin 38 amun, bass ahin 39 amun, discipline ahin 35 amun, agomin 200, 200 amun ahi. Serial number 3, soprano ahin 44 amun, alto ahin 39 amun, tenor ahin 35 amun, bass ahin 46 amun, discipline ahin 40 amun, 204 amun ahi. Serial number 4, soprano ahin 42 amun, alto ahin 37 amun, tenor ahin 39 amun, bass ahin 35 amun, discipline ahin 40 amun. Agomin 193 amun ahi. Serial number 5, soprano ahin 40 amun, alto ahin 32 amun, tenor ahin 29 amun, bass ahin 30 amun, discipline ahin 30 amun, agomin 161 amun ahi. Serial number 6 in, soprano ahin 45, alto 46, tenor 45, bass 48, discipline ahin 40, agoma 224 amun ahi. Serial number 7 in, soprano ahin 43 amun, alto ahin 43 amun, tenor 40, bass 49, discipline 45, agomin 220 amun ahi. Serial number 8. Serial number 8 hin, soprano ahin 45 amun, alto ahin 48 amun, tenor ahin 44 amun, bass ahin 47 amun, discipline ahin 45 amun, agomin 229 amun ahi. Serial number 9. Soprano ahin 47 amun, alto ahin 49 amun, tenor ahin 47 amun, bass ahin 49 amun, discipline ahin 45 amun, agom gomin kasei nom tahi be. Kasei da ta di bai. Chomkhat seida phot ta ding e. Serial number 10 hin, soprano a hin 46 amun, alto a hin 48 amun, tenor a hin 43 amun, bass a hin 46 amun, discipline a hin 45 amun. Agom gom in seida kit tau te chong e. Ipi le, isei bang in som channa KBC Gambih number 15 Conference 2022 song competition a fourth prize goes to serial number, koi hai? 6. Serial number 6 chu koi hung tam o? Holenphai. Na, fourth prize amu tauvin ahi. Ha be na be piu te, mipi te ho. Well done. Aban ding le. Chesanga hoi jo dingin kiti ve. Ani na chun, asom channa KBC Gambih number 15 Conference for 2022 song competition a third prize goes to serial number. Iti na he jiu ham kati chu. Ka tha si ji chu ne. Serial number 10. Serial number 10. Third prize. Kipa ume. Khatvei ha be na be pi kibut te. Okay. Kipa ume. Abanin. Chiteni hi sei jong kasei nom behseh lou, kasei tete ngai tai na. Serial number, the 10 KBC Gambih number 15 Conference 2022 song competition second prize goes to serial number 8. 8. Mi jousen khut a tha beu te. 8. Kipa pi um lheh jeng uve. Serial number 8. Koi hung tam o? Central Church Chavangphai. Kipa um mama jeng e. Amaho hi thu ngai uve. Kipa um in an jong jong. Gollhang Heminthang sei angai jin achunga kipa thu kan sei. Gollhang jousen jong. Tukal Heminthang thu thu na nun diu he. Ama jong lamkai a thu anun ji. Achaina in, the 10 KBC Gambih number 15 Conference 2022 song competition first prize goes to serial number 9. Koi hung tam o? MBC, vo henu jan la ka dit dam dam le tuni vang chu. Pi kisei ta dia, kei jong ka kipa thim thou nai. Hou bung ahi. Kipa umin, prize vang hi nilhah le i hom doh diu ahitai. Ti chu hin tin. 237 amu e. Aban le second ho hin 229 amu uve. Third ho hin 228 amu uve. Second le third chu mark khat bou a kikhel na. Khat cha le ahi ne Minthang. Ipi na bol ham? Na bol kha ni cha le. Ahile fourth chun 224 amu na hi. Ahile adang ho chu phon, amaho chu, adang ho chu kan phon soh kei tai na mark chu. Nana kimel chi diu tahsan aumin. Ipi jongle isei bang uvin, prize hi nilhah kaikhom a hop ding hita jeh in, hiche chu nu le pa, ahilou le pi le pu nunga gollhang hon ana he uvin lang, damsel a. Anjou a chu a group a group a khat khat kou ding katiu le, chulanga judges mi nga, khat ni thum li nga toh kin plus kabol jiu chun, keiho khel a plus jong nathip lou diu katahsan in. Hijeh chun keiho bol chu final katiu ahitai na. Ajeh chu plus kana bol nau hi sot mong mong ahita jeh in, athem ngen kahi ve, plus bol bep bep chu. Hitia chu phat lutsah kati a kan kou lou nei tauve. Isei bang uvin damsel a competition ichai nauvin, chedohna hiuvin lang, taona ina man u hijeh in taona khat iman diu ahin, Gambih Pastor pan taona achaina, competition kichaina taona khat in neipiu le kipa um inte. Youth chairman pa hi MBC ho hijeh chun dih mong mong nam ken khat vei hin ve kit nge. Adih chet ne. Kakipah uve Pakai. Nalungsetna kachang uvin. Tunin kit uvin, tunin kilhadoh ding kahi tauvin, nilhah teng jongle phat man tamtah kahin mu kit theina diuvin, Lhagao Theng khat cheh neiumpi diuvin tin thangvah pumin, ka Pakai Jesu minin nakoma kahung tauvin ahi. Amen.